kanˉ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve htaˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ g'a leh G'uiˬsha hk'aw lo ngaˬ hui maˇ huˉ yeˬ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'ai puiˉ ve, chi htaꞈ pa taw, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw tawˍ daꞈ hkanˍ maˇ g'a leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ce loꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi oˇ hk'e htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve bon maˍ hkawˇ awˬ haiˉ te ka ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a nyi leh, g'a nyi leh g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ tzuhˬ a ma yeˬ yeˬ a fuˍ yaˇ maˇ awˬ yeˬ tzuhˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ jehˇ baˬ sheˍ leh, yawˇ chi nyi ma pa la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e yawˇ bon yehˬ k'ai leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve bon maˍ ve liꞈ hkawˇ k'ai te ve yoˬ ce. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ heh jaˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hk'e gaˬ leh, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve ce k'o maˇ caˇ ve chaw awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ k'ai leh, teˇ hkui k'o, teꞈ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'awˬ k'oˆ ce ve ve hpehꞈ ce yawˇ caˇ jehˇ leh, naˆ tsuhˇ yaˇ maˇ awˬ shaˉ chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ jaˇ k'o pa taw yawˇ k'awꞈ tu la tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ haꞈ jaˇ-oˬ. Yawˇ beˬ ve lawˇ g'aꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ maˇ g'a k'awꞈ ce ve. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hk'aw htaˇ g'awˬ ce tuˬ ve naˍ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ naˍ neˇ haiˬ chaw yawˇ g'aˇ hteꞈ cha nyi cawˬ nyi chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ huˉ yeˬ ve law k'o, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ce loꞈ-e puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ, Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ law k'o, Yawˇbaˆ hk'e le awˬ bon suhˉ nyi tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh Yawˇbaˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Yawˇbaˆ ve tawˇ yaw shaˉ yaw ve, Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a ve le hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ ce, nawˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, neˇ haiˬ chaw G'uiˬsha geh lo laˬ ve ce, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˆ nyi, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon naꞈ piˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ ve yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ to nuˇ to shaˉ awˉ k'aꞈ nuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ-a ve pa taw ce, Yawˇbaˆ chi awˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon g'a hkanˍ caˇ jaˇ ce. Hkawehˉ ve Saˍtanˍ chi hkawehˉ meh, hkawehˉ puiˉ ve nyi ma suhˍ chi Saˍtanˍ ve nyi ma suhˍ hpehꞈ ve. Shu hpehꞈ sha ve g'a caˇ ve g'a mawˬ k'o ma le, Yawˇbaˆ g'a caˇ ve, Yawˇbaˆ hpehꞈ sha ve, Yawˇbaˆ yehˬ k'a ha lehˬ ha k'a le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ le, ha lehˬ ha k'a g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve g'a mawˬ ve teˇ htaˇ Saˍtanˍ chi awˬ hkawehˉ jaˇ ve, hkawehˉ jaˇ pa taw, te luˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo a hkaw-anˬ ca lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, a shaꞈ hk'aw lo le yehˬ k'a hpawˇ maˇ k'oˆ, hpu shi hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hpawˇ lo G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ jaˇ ve lehˬ, neˇ a Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hkawehˉ jaˇ ve ce yawˇ, Yawˇbaˆ htaꞈ hkawehˉ jaˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha geh lo k'oˆ piˇ, G'uiˬsha-oˬ, Yawˇbaˆ nawˬ bon naꞈ piˇ pa taw chi hk'e hpehꞈ laˇ, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ. Yawˇbaˆ nawˬ htaꞈ haꞈ dawˇ ve laˇ ce le. Saˍtanˍ ce neˇ ca k'oˆ, G'uiˬsha ca k'oˆ piˇ ve le. Yawˇbaˆ nawˬ htaꞈ haꞈ dawˇ laˇ, nawˬ yawˇ geh lo cawˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ k'ai piˇ-a nyi, nawˬ bon naꞈ piˇ leh nawˬ htaꞈ haꞈ, nawˬ bon maˇ naꞈ k'o nawˬ maˇ haꞈ taˍ k'oˆ ce. Yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˉ ceuˬ ca cawˬ k'oˆ ve naˉ ne. Chi pa taw G'uiˬsha chi Yawˇbaˆ ve nyi ma shiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-a ve htaꞈ pa taw, hpu shi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. A shaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, chiˇ mvuh keunˍ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Saˍtanˍ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ pa taw, a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, hk'e k'o, yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ ve awˬ to le, Yawˇbaˆ ve awˬ to htaꞈ nawˬ naˬ tuˬ maˇ g'a te tehꞈ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Saˍtanˍ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇbaˆ geh lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ teh-a laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hk'aw awˬ to k'oˆ ve le, awˬ to awˬ g'a naˬ ve Yawˇbaˆ cawˬ shaˉ chu tawˆ ve le. Awˬ to maˇ awˬ tehꞈ k'o a shaꞈ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve co ha a shaꞈ teˇ maˬ taˇ yuˬ k'ai, awˬ kaꞈ nu hk'a peu-eˬ nawˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chaw Yawˇbaˆ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. A hkaw-anˬ piˇ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ neˇ haiˬ lehˬ k'ai leh, yawˇ ve a gaˬ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ceuˇ caˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh piˇ lawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh piˇ lawˬ ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ mehˇ ve mehˆ teˇ mehˍ hk'aw ceh. Oˇ ve teˇ tcuhˉ teˇ co awˬ hk'aw lo shaˍ kehˉ paw sha jaˇ ve chaw shaˍ hteˇ lonˉ chaw yawˇ baꞈ te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ teˇ mehˍ hk'aw hk'a peu-eˬ mehˇ baˬ ve taˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ k'o leh, ca haꞈ yuˬ maˇ g'a le beuꞈ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui a leh a ma te ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'o leh hoˉ a leh hkui a leh deˇ tuˬ ve yoˬ G'uiˬsha le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ baꞈ chi chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma chaw G'uiˬsha hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ yuˬ yeˬ ve leh ca dawˇ nyi k'o le, G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ ve a shu a. Awˬ miˇ ma chaw deˇ jaˇ ve awˬ hk'aw a, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ le yawˇ baꞈ deˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ yawˇ baꞈ deˇ ve. Awˬ miˇ ma deˇ ve a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ ve G'uiˬsha ceh oˉ k'oˍ pui leh nawˬ suh loˬ ce le. Yawˇ baꞈ chaw teˇ to ma kaꞈ shaˉ chaw hk'a biˇ tawˆ leh ngaˬ ve, tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ yawˇ baꞈ chaw teˇ peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ deˇ ce. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ kaꞈ yawˇ a deˇ, nawˬ ve baˆ te pa taw, nawˬ maˇ daꞈ kehˬ pa taw, nawˬ chi hk'e te leh nawˬ oˇ hk'e te ve pa taw nawˬ g'a hkanˍ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ deˇ ve ce awˬ chawˇ ve shehˆ g'aˇ kaꞈ. Awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ ca leh suh loˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ a deˇ keu, awˬ chawˇ teˇ kaꞈ yawˇ a deˇ keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma maˇ loˬ. Teˇ hkawehˇ ceh k'oˆ ve yoˬ yawˇ. Yawˇ kaꞈ g'a hkanˍ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ hkawehˇ ceh k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ paw la ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ leh chi teˇ hkawehˇ tiˉ k'o yawˇ kaꞈ yaw ve yoˬ. Maˇ paw la leh hk'e paw la leh chi hk'e taw taw tuꞈ hkaꞈ tehꞈ shiˍ k'o maˇ paw la ve lehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ baꞈ chaw yawˇ G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ heh jaˇ mehˍ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 23 ka nehˉ 11 taˍ leh, 10 taˍ leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ yonˍ heh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ caˇ nyi lawˇ nyi ve chi htaꞈ hpaˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o le, shi hk'a shuˍ k'awꞈ tawˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaˇ laˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve le. I will come forth as gold le. Shi hk'e le te leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'e le te leh ngaˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Ngaˬ Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e g'a mawˬ. Ngaˬ Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw nyi shaˍ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ toˇ k'ai ve hkui piˍ teˇ piˍ le le htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hk'aˬ htaˆ ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw toˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ lo maˇ suhˉ k'ai jaw. Laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ yawˇ caˇ nyi lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ peuˬ aˉ k'o ceˇ le, shi le shi hk'e le te leh ngaˬ le k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ chi hk'a dehꞈ yaw ve. Chi teˇ hkui ngaˬ teꞈ tsuhˇ maˇ te yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve luˬ ve shawˆ ve chi ngaˬ hui hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ nyi ma maˇ loˍ. Ngaˬ paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˆ k'ai ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha yoˬ hk'awꞈ k'ai ve, ngaˬ nyi ma maˇ loˍ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ chi g'aw nyi tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw hk'e teˇ hk'aˆ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ g'a tuˬ ve yawˇ chi co caˇ ve yoˬ. K'o, yawˇ hk'aw hk'e te kaꞈ maˇ daꞈ ve hpawˇ maˇ nyi mawˬ, G'uiˬsha le daꞈ ve hpawˇ teˇ nyi mawˬ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ a ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve law ngaˬ chaw kaꞈ lo g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yawˇbaˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ taw aꞈ kehˉ, awˬ leh meuˇ hpawˇ ve teˇ taw htaꞈ leuˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ le, yawˇ mvuhˇ hkeh hiˉ hkeh cawˬ ve awˬ lawn awˬ hawˉ k'o ngaˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. K'o yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve le, to nuˇ to shaˆ teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ ceuˬ le le chi nyiˇ pun G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ ve, awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve ce. Chi htaꞈ nyi teˇ htaˇ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ le, G'uiˬsha yawˇ naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ chaw yaˇ chaw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leuˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ ca g'a ve, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ g'aꞈ g'a ve, ngaˬ mawˇ ngaˬ ve chi hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ yaꞈ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˇ k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ ceuˬ nyi le, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ a laˇ k'o nyiˇ pun kaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ piˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ tehꞈ dawˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw lehˬ, G'uiˬsha chi awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ a k'o yawˇ awˬ pon maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chaw ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chi hk'e le lehˬ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le maˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve, ca nyi laˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma taˆ nyi awˬ g'aˇ taˇ nuˇ tehꞈ k'oˆ leh, lehˬ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, lehˬ k'a hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ lehˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 35 ka naˉ 28 htaꞈ ngaˬ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ leh, teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lonˉ chi aˬ ma ve le k'oˆ k'o, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh hpawˇ k'o yawˇ cheuˬ jaˇ le. Aˬ ma ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ a yawˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve g'a hpfuhˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha chi hk'e maˇ te laˇ cawˇ, oˇ hk'e maˇ te laˇ cawˇ, teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ chaw yawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a piˇ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ jaˇ. Caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ chi awˬ chi hk'e te leh bon lawˬ la ve ngaˬ geh lo Saˍ laꞈ-oˬ, yawˇ ve awˬ hk'aw le, yawˇ ve awˬ hk'aw chi awˬ maˇ juˇ gaˬ ve 10 hk'awꞈ gaˬ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ piˇ ve. Oˇ hk'aw hk'e cawˬ lawˬ piˇ kaꞈ, yawˇ k'oˆ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ shu htaꞈ bon lawˬ piˇ k'o, shu k'o na-e jaˇ ceˇ, g'a hkanˍ caˇ jaˇ ceˇ G'uiˬsha awˬ bon. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hk'aw k'o, maˇ na-e laˇ, aˬ ma chaꞈ laˇ na, aˬ ma venˇbaˆ ca cawˬ na k'oˆ leh cawˬ cawˬ hk'e k'oˆ la ve. Oˇ ve yaˇ hk'aw lo ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo teˇ ceuˬ dawˇ tawˆ la ve, aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ htaˇ, yoˬ lawˬ, yawˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ lawˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ chi awˬ juˇ gaˬ htaˇ k'o, k'ai gaˬ htaˇ k'o, haiˬ jaˇ ceh k'oˆ ma le. Awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ htaˇ, awˬ yaˇ kaꞈ maˇ htaˇ, teˇ pawˆ awˬ yaˇ k'o, awˬ miˇ ma k'o yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ caˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ caˇ kaꞈ yaꞈ hk'e jaˇ dawˇ hk'e jaˇ ceh k'oˆ ma, juˇ gaˬ htaˇ k'o haiˬ jaˇ ceh, taˇ dawˇ maˇ tawˆ ceh. Chi ve htaꞈ pa taw yoˬ, nawˬ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ juˇ k'ai tcuh gaˇ ve chi ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nyi ma taˇ loˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chi yaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ leh tu gaˬ leh juˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ, nawˬ hui lehˬ g'a hkanˍ jaˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Chi beuꞈ maˇ juˇ gaˬ pa taw nawˬ hui maˇ yaꞈ puiˉ maˇ dawˆ puiˉ, leh chi yaˇ maˇ g'awˆ ca puiˉ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ ve, ngaˬ hui maˍ piˇ-a k'o na bon lawˬ piˇ-a kaꞈ na yuˬ ve. Chi pa taw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le chi aˬ ma le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e maˇ te laˇ law k'o leh ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, nyi ma taˇ loˍ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le shiˍ chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ ve maˇ piˇ laˇ le. G'uiˬsha chaw daꞈ daꞈ ve tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ ce. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ chi hk'e g'a mawˬ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve ce. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha chaw ngaˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 le, teˇ hkui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chaw daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha maˇ peuˬ laˇ ce. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ teˇ hkui le. Ka naˉ ehˉ 17, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 17 chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma lo chehˇ ve awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maˇ pa puiˉ, yawˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo aˉ g'uiˬ ha kaꞈ maˇ cawˬ. Daꞈ ve Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ chi a shu geh lo la ve le? G'uiˬsha geh lo la ve. K'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha geh lo laˬ ve teˇ ceuˬ le le chaw daꞈ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Chaw chi ve teˇ g'aˇ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ leh hk'a dehꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve law k'o, G'uiˬsha chaw na yuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ na yuˬ maˇ heˆ. Maˇ chiˇ aꞈ tiˉ k'o maˇ na yuˬ mehˍ. Chiˇ aꞈ piˇ leh, chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve law k'o, chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ chaw G'uiˬsha yawˇ laꞈ sheh hk'aw gaˬ la k'o yawˇ na yuˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon naꞈ laˇ maˇ naꞈ laˇ ve k'o chaw G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw ceh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ chi hk'e te leh ga piˇ a k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, maˇ ga piˇ a k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai ve, leh yawˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la k'o G'uiˬsha chaw ngaˬ hui lawˬ kaꞈ yawˇ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Chi pa taw nyi ma taˇ loˍ hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le. Bon lawˬ leh maˇ g'a kaꞈ nyi ma taˇ loˍ, G'uiˬsha maˇ kaˇ ve maˇ heˆ, kaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ geh lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chaw, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo le, chaw teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ ve le, hpehꞈ haˍ ve dawˇ haˍ ve chi hk'e le ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chaw bon ca lawˬ la ve yoˬ. Bon ca lawˬ la ve teˇ htaˇ, maˇ ponˬ k'ai g'a yawˇ. Maˇ ponˬ k'ai g'a ve teˇ htaˇ ngaˬ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, nyi ma hk'aw ma dawˇ tawˆ la le k'oˆ k'o, nawˬ aˬ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma faˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Shu htaꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ, G'uiˬsha htawnˍ piˇ leh bon lawˬ a k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh k'oˆ tawˆ la ve. Aˬ ma k'oˆ tawˆ la le k'o, yoˬ saˍ laꞈ, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ jaw ve yoˬ k'oˆ la ve. Yawˇ ve chaw yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve ceˇ. Yawˇ hpu shi ca pa taw hkawehˇ pa taw, hk'a te leh oˇ ve teˇ nyi taˍ leh yawˇ nyi ma suhˍ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ g'a, hpehꞈ haˍ ve tiˉ gaˬ la ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha gu na laˇ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hpaˇ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ gu na laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yawˇ ta yawˇ geh teˇ geh bon lawˬ leh yawˇ ta G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ, lawˬ hkawˇ piˇ leh chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aw kaꞈ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ na la ve yoˬ. K'awꞈ na la leh k'awꞈ hkehˇ la leh nyi ma k'awꞈ sha la leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon aꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ nyi chehˇ. Maˇ dawˇ-oˬ ce yawˇ k'oˆ leh, leuˉ baˬ poˬ ce maˇ heˆ k'o oˇ hk'e htaˇ yawˇ chaw dawˆ pehˍ ve oˇ hpaˇ ve mehˆ hpfuhˇ tiˉ dawˇ mawˬ laˇ ve ce yawˇ ve yawˇ mehˆ suhˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ maˇ sha ce, chehˇ maˇ peuˬ ce, zuhꞈ kaꞈ maˇ peuˬ, tuꞈ kaꞈ maˇ peuˬ ce, a shaꞈ teꞈ maˇ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ce g'a hkanˍ haˍ jaˇ ce k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha geh lo jiˇ k'awꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ suhˍ ve hteˇ leh k'oˆ ve teˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo aˬ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh maˇ g'a ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo faˉ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi kaꞈ teˇ law hpehꞈ ve. A htaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ lawn aꞈ shiˍ leh ngaˬ hui maˇ naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le. Nawˬ hui miˬguiˬ ve awˬ pa e kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˇ lawˬ k'o, vuiˬ aꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve le. Hkaoˍmonˇ lawˬ k'o, haˉ pui shiˍ aꞈ maˇ piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ daꞈ ve tiˉ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, chi naˍ baꞈ teˇ teˇ law maˇ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo faˉ ve venˇbaˆ cawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ lawˬ le. Faˉ taˍ ve venˇbaˆ, G'uiˬsha geh lo maˇ lawˬ hpehˇ ve faˉ taˍ ve venˇbaˆ chi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ lawˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'a shuˍ le, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ga laˇ maˇ g'a tuˬ ngaˬ laꞈ sheh maˇ zuhˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve le. Nawˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ tuˬ ngaˬ naˍ paw pawˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ, teˇ nyi law teˇ law awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ 11 taˍ leh 12 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ k'o, le awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ na g'a ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ tuˬ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ a shu awˬ lawn le k'oˆ k'o, Awˉbaˆ ve yehˬ k'a awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˉbaˆ yehˬ k'a chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ ce. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ ve haꞈ pehnˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ le, biˇ sheˆ leh awˬ shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a teˇ ceuˬ le le hpawˇ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caꞈ taˇ k'oˍ teh a ve law ce. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caꞈ taˇ k'oˍ oˇ ve yawˇ aˉ hk'aw teh a ve teˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ ce. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caꞈ taˇ k'oˍ yaꞈ nyi awˬ co awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a lehˬ hpaˆ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. K'oˆ daꞈ deˇ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh teˇ geh ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Chi pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ g'a nyi shaˍ le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11, 12, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o, oˇ ve ha, oˇ ve oˇ kaˬ lo le, ha pa shehˆ maˬ chehˇ taˍ leh G'uiˬsha lehˬ Awˉbaˆ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o, oˇ ve Awˉbaˆ yehˬ hk'aw lo shehˆ ha pa chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ ce, shehˆ ha pa oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh Awˉbaˆ yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ ce. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ chi hkawehˉ ve yoˬ ce. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Awˉbaˆ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ ce, yawˇ Awˉbaˆ ve yehˬ lo k'ai leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o, oˇ ve htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ yuˬ la, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˉbaˆ yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ Daˍviˆ jawˇmawˇ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai loˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o, Awˉbaˆ yehˬ hk'aw shehˆ ha pa teh a ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ, ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o le, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve laˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ tcuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma cawˬ le. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ le g'a haꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ le tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ te leh g'a haꞈ piˇ ve yoˬ ce, g'a yaw piˇ ve yoˬ ce. A ma k'oˆ a kaꞈ deˇ keu, a ma k'oˆ a kaꞈ heuˆ keu piˇ a le. Ngaˬ hui uiˍ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve oˇ hk'e le ve tawˇ heh ve yaw ve hk'e naˉ, oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ taˇ te te Liꞈ hpu k'oˆ ve chi chi G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˬ le. Yaˇ miˇ ma chaw nuˇ ve, nuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ caꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve pa taw, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ pa taw, nuˇ nuˇ lehˬ ve ceh dawˇ cawˇ ve ceh a ma kaꞈ tawˇ hkawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le kaꞈ heh heh ve maˇ dawˇ cawˇ ce le. G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ nuˇ lehˬ te hpanˍ piˇ a pa taw, nuˇ ve ceh tiˉ dawˇ cawˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ ce. A shu yawˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ, a shu yawˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ g'a haꞈ piˇ ve ce. Chi naˍ baꞈ teˇ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon G'uiˬsha piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve le. Haꞈ ve leh tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ yaw ve nyiˇ ceuˬ peuˬ leh, yaˇ miˇ ma awˬ pon yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ hk'awˇ htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ g'a te ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'awˇ htaꞈ lehˬ deˇ gaˇ k'o deˇ, hkanˍ gaˇ k'o hkanˍ, lehˬ k'oˆ gaˇ k'o k'oˆ, chi hk'e le ve htawꞈ keu gaˇ k'o htawꞈ keu, lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ g'uiˬ maˇ g'a te. Chi a ceh kaꞈ chi hk'e teˇ g'uiˬ maˇ te ce. A shu yawˇ ve awˬ hk'awˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te leh, lehˬ a shu yawˇ ve awˬ hk'awˇ kaꞈ le awˬ meh maˇ kuˬ ce le. A shu yawˇ ve awˬ hk'awˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo lawˇ k'oˍ k'o lawˇ k'oˍ k'o leh hk'a dehꞈ te leh le, yawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hk'awˇ htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te tuˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o ce, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ g'a te ve ce. Yawˇ yaꞈ ve naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve ce. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ te laˬ ve, a lo, saˍ laꞈ nyi bawˬ jaˇ ngaˬ pa ngaˬ k'o, maˇ dawˇ tawˆ maˇ dawˇ tawˆ, chi hk'e k'oˆ la ve, bon a tcuhˉ la, bon a tcuhˉ la, ngaˬ pa ngaˬ tcuh nyi ma pa piˇ maˇ dawˇ tawˆ k'oˆ teˇ g'uiˬ cawˬ ve. Hk'e te leh oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ yawˇ ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ teˇ hkawehˇ ceh cawˬ ve, nawˬ pa nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na, nawˬ pa nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ a maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ pa nawˬ e maˇ maˍ laˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ kaꞈ gawˬ ve k'awꞈ k'ai nyi ma k'awꞈ nuˇ k'ai ve, k'awꞈ na yuˬ k'ai ve, tcuh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yoˬ, nawˬ pa nawˬ e kaꞈ chi hk'e maˇ te cawˇ, oˇ hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui kaꞈ yawˇ paˇ k'awꞈ, yawˇ ha k'aˉ ve pa taw yawˇ paˇ k'awꞈ hpawnˬ leh G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve hk'aw yawˇ hui awˬ pa awˬ yaꞈ k'awꞈ g'aꞈ deˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o chi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve a loˍ ca ma le, a shu yawˇ ve awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa ve htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui geh lo ca hto maˍ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a juˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ htaˇ yawˇ hui kaꞈ na g'a leh, oˇ yoˬ law k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai teˇ htaˇ, awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ na yuˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ ca leh awˬ pa ve a loˍ, awˬ pa ve le awˬ hk'aˇ juˇ maˍ piˇ ve hk'e le te k'ai ve teˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ teˇ nyi k'o chaw daꞈ, chaw kehˬ, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, g'a ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh juˆ maˍ piˇ leh yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caꞈ taˇ k'oˍ chi ve shehˆ maˬ le, yaˇ miˇ ma g'a te tuˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ g'a te tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a te tuˬ ve, ka tiꞈ shaˉ caꞈ taˇ k'oˍ chi ve shehˆ maˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te k'o nawˬ ve yehˬ k'a lehˬ ha lehˬ tuˬ ceh tiˉ gaˬ la ve yoˬ. Dawˇ sha tuˬ ceh tiˉ gaˬ la ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ laˇ ve yehˬ k'a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la ve yehˬ k'a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve le, ka tiꞈ shaˉ caꞈ chi teˇ maˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ le ngaˬ chaw yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'aw G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Aˍmenˍ.